Çok çok uzaklarda, hatıraların bile ulaşamadığı bir yerde. Bir varmış, bir yokmuş. Bir zamanlar ormanda yetişen bir kızıl kuyruklu tilki adında ormanın bilgesi bir hayvan varmış. Pırıltının en büyük hayali, güneşin altın ışıkları altında koşmak, rüzgarın fısıltısını dinlemek ve yıldızların şarkısını duymaktı. Küçük Pırıltı, her sabah erkenden uyanır, ormanı selamlar ve kuşların şakımasıyla uyandırırdı. Minik Pırıltı, ormanın bilgesi olarak, tüm hayvanların sırlarını bilirdi ve onların gönüllerine su serperdi. Ormanın neşesi, Pırıltı'nın arorunda toplanırdı ve onunla birlikte oynardı. Sevimli Pırıltı, masal kahramansı bir yolculuğa çıkarmıştı. Cesur Pırıltı, asla pes etmez, her zorluğun üstesinden gelirdi ve ormanın derinliklerine girerdi. Bu cesur dost, ormanın bilgesi olarak, tüm hayvanların saygısını kazanmıştı ve onların kalplerinde özel bir yere sahipti. Ormanın bilgesi, Pırıltı, her zaman doğruyu söyler ve adaleti sağlardı. Bu sevimli yaratık, Pırıltı, ormanın sırlarını bilirdi ve onları korurdu. Denizlerin incisi, Pırıltı, bir gün ormanda büyük bir değişikliğe yol açacaktı. Kahramanımız, Pırıltı, ormanın geleceği için büyük bir rol oynayacaktı. Minik kahraman, Pırıltı, ormanın bilgesi olarak, tüm hayvanların umudu olmuştu. Ormanın bilgesi Pırıltı, güneşin altın ışıklarının ormana döküldüğü bir sabah, uyanıp dünyayı selamladı. Ancak, bugün diğer günlerden farklıydı. Rüzgar ağladı, ağaçlar üzüldü ve kuşlar sessizdi. Kahramanımız Pırıltı, bu durumdan çok etkilenerek ormanı dolaşmaya başladı. Bu cesur dost, her adımında doğanın dengesinin bozulduğunu gördü. Gökyüzü, gri ve kapalıydı, güneş ışığını engelleyen kalın bulutlarla örtülmüştü. Minik kahraman Pırıltı, ormanın derinliklerine ilerledikçe, doğanın dengesini bozan nedenleri keşfetmeye çalıştı. Ağaçların dalları kuruyordu, çiçekler soluyordu ve nehirlerin suyu bulanıklaşıyordu. Bu durum, Pırıltı'nın kalbini derin bir hüzne boğdu. Ormanın bilgesi, bu sorunların nedenini çözmek için düşünmeye başladı. Rüzgarın ağlamasının, ağaçların üzülmesinin ve kuşların sessizliğinin ardında yatan sebebi anlamak istiyordu. Bu cesur dost, ormanın derinliklerinde dolaşırken, bir grup hayvanla karşılaştı. Onlar da ormanın dengesinin bozulduğunu ve bunun nedeninin bilinmediğini söylüyorlardı. Pırıltı, bu durumdan çok endişeliydi. Ormanın bilgesi, bu sorunu çözmek için bir yol bulmaya kararlıydı. Ancak, önce nedenlerini tamamen anlamak gerekiyordu. Rüzgarın ağlaması, ağaçların üzülmesi ve kuşların sessizliği, Pırıltı'nın kalbinde bir soru işareti yaratmıştı. Bu durumun ardında yatan gerçek neydi? Pırıltı, bu soruyu cevaplamak için yolculuğuna devam edecekti. Ormanın bilgesi Pırıltı, cesaretini topladı ve çözümü bulmak için yola çıktı. Güneş ışıklarıyla aydınlanan ormandan çıkarken, ağaçların hafifçe sallandığını ve hafif bir rüzgarla, "Git, kahramanımız, seni bekleyen yolculuğa" dediklerini hissetti. Bu cesur dost, önünde uzanan yolu heyecanla karşıladı. İlk durağı, parlak bir göldü. Gölün sakin suyu, Pırıltı'nın gözlerine aksediyordu. "Sakin ol, Pırıltı" dedi göl, "çözümü bulacaksın, onlya onlya." Pırıltı, gölden aldığı cesaretle yoluna devam etti. Sonra, bir orman içerisine girdi. Orman, her türlü ağacın bir arada bulunabileceği bir dünya gibiydi. Ağaçlar, "Korkma, kahramanımız" dediler, "senin içindeki güç, seni her zorluğun üzerinden atlatır." Bu cesur dost, ağaçların sözlerine güvendi ve yoluna devam etti. Bir süre yürüyünce, bir dağ çıktı. Dağın yüksekliği, Pırıltı'nın nefesini kesiyordu, ancak o, cesaretini kaybetmedi. Dağın zirvesinde, bir kartal Pırıltı'na "Senin yolun, senin gücün" dedi. "Seni bekleyen yolculukta, seni hiç kimsenin durduramayacağına eminim." Pırıltı, kartalın sözleriyle daha da cesaret buldu ve yoluna devam etti. Yolculuk, Pırıltı'nın cesaretini güçlendirdi. Her adımda, yeni deneyimler ve yeni dostlar kazandı.
Ormanın bilgesi, çözümü bulmak için yolculuğuna devam etti, çünkü o, gücüne ve cesaretine güvendi. Ormanın bilgesi Pırıltı, kaybolan arkadaşlarını bulmak için yardım arayışa girişti. İlk durağı, güneşin altın ışıklarıyla aydınlanan bir açıklıkta oturan yaşlı bilge çam ağacı oldu. Çam ağacının dip dalları arasında sallanan Pırıltı, saygıdeğer çam ağacı, ormanın en bilge varlığı, ben Pırıltı'nım. Arkadaşlarım kayboldu, senin yardımına ihtiyacım var dedi. Yaşlı bilge çam ağacı, Pırıltı, senin dostluğun gibi parlayan bir kalp taşıyorsun. Benim bilgimle, hızlı kanatlı kuşları çağırayım diye cevap verdi. Bir süre sonra, gökyüzünde bir kuştan başka bir kuşa seslenen hızlı kanatlı şahin göründü. Şahin, Pırıltı, senin petalığın gibi güçlü bir bağ taşıyorsun. Ben de senin yardımına koşuyorum dedi. Pırıltı, teşekkür ederim, Şahin. Senin hızınla, ormanın en uzak köşelerine ulaşabiliriz, diye yanıtladı. Birlikte, ormanın derinliklerine daldılar. Yolda, nehirlerin sularını aşan Köprücük adlı bir kurbağayla karşılaştılar. Köprücük, Pırıltı, senin arkadaşlığına duyduğum saygıyla, seni nehri geçirmeye yardımcı olayım, dedi. Pırıltı, Köprücük, senin yardımınla, nehri geçerek arkadaşlarımı bulma umudum arttı, diye teşekkür etti. Dört arkadaş, ormanın derinliklerinde ilerledikçe, dostluklarının gücü ve birbirlerine olan güvenleri arttı. Pırıltı, arkadaşlarım, bizim birlikte hareket etmemiz, kaybolan arkadaşlarımı bulmak için en büyük şansımız, dedi. Yaşlı bilge çam ağacı, Pırıltı, senin sözlerin gibi doğru ve nettir. Birlikte hareket etmek, en büyük güçtür, diye onayladı. Şahin, Pırıltı, senin arkadaşların gibi kararlı ve cesursun. Biz birlikte, her şeyi başarabiliriz, diye ekledi. Köprücük de, Pırıltı, senin dostluğun gibi sağlam ve güçlü bir bağla, her engeli aşabiliriz, diye sözlerine katıldı. Dört arkadaş, ormanın derinliklerine doğru ilerlemeye devam ettiler. Pırıltı, arkadaşlarım, bizim dostluğumuzun gücü, kaybolan arkadaşlarımı bulmamıza yetecektir, diye umutla söyledi. Pırıltı ormanın bilgesi, diğer hayvan dostlarıyla birlikte toplantı düzenledi. Toplantıda, ormanın tehlike altında olduğu konusu görüşüldü. Pırıltı'nın parlak fikirleri, dostlarını cesaretlendirdi. Spoleylik ve dayanışmayla, ormanın kurtarılması için bir plan yapıldı. Gökkuşağı'nın renkli fikirler üreten beyin takımının yardımı, ormanın su kaynaklarını temizlemek için bir sistem kurulmasına yardımcı oldu. Işıl'ın parlak fikirleri, ormanın havasını temizlemek için bir çiçek bahçesi kurulmasına vesile oldu. Yaprak'ın yeşillendirdiği fikirlerle, ormanın ağaçlarını korumak için bir koruma ekibi oluşturuldu. Pırıltı, dostlarıyla birlikte ormana dönüştür. Ormanda, iş bölümü yaparak çalışmaya başladılar. Birbirlerine yardım ederek, ormanın temizlenmesi ve korunması için çaba harcadılar. Pırıltı, dostlarıyla birlikte, ormanın güzelliğini geri getirmek için tüm güçlerini kullandılar. Güneş, ormanın üzerinde parlayarak, hayvan dostlarını ısıttı. Rüzgar, ormanın arasında eserek, hayvan dostlarını serinletti. Yağmur, ormanın üzerine yağarak, hayvan dostlarını canlandırdı. Orman, yavaş yavaş eski haline döndü. Hayvan dostları, sevinç içinde, ormanın kurtuluşunu kutladılar. Pırıltı ormanın bilgesi, dostlarına teşekkür etti. Dostlarım, birlikte çalışarak, ormanı kurtardık, dedi. Hayvan dostları, sevinç çığlıkları atarak, Pırıltı'nı kutladılar. Orman, tekrar eski güzelliğine kavuştu. Hayvan dostları, ormanda özgürce yaşayacaklardı. Pırıltı, dostlarıyla birlikte, ormanın güzelliğini sonsuza kadar korumaya karar verdi. Ormanın bilgesi Pırıltı, sonsuz bir mutlulukla etrafındaki doğayı seyretti. Ağaçların yaprakları tekrar yeşillenmiş, çiçekler yeniden açmıştı. Işık saçan bir güneş, ormanı ısıtıyordu. Pırıltı'nın dostları, küçük hayvanlar, ormanın içinde neşeyle koşuşuyorlardı.
Pırıltı, yani ormanın akıl hocaları, yani Pırıltı Bey, yani Pırıltı Hoca, yani Bilge Pırıltı, her şeyin normale döndüğünü gördüğü için içten içe sevinçliydi. Ormanın kurtuluşu, Pırıltı'nın yardımseverliğinin ve bilincinin bir sonucuydu. Tüm hayvanlar, Pırıltı'nın fedakarlığının ve bilgisinin değerini anlıyorlardı. Pırıltı, yani Pırıltı Efendi, yani ormanın eşsiz bilgisi, kazanılan dersi paylaştı, doğayı korumak, bizim elimizdedir. Her birimizin, doğaya karşı sorumlulukları vardır. Bizim görevimiz, doğayı korumak ve gelecek nesillere yaşanabilir bir dünya bırakmaktır. Orman, Pırıltı'nın sözlerine yanıt verdi. Kuşlar şarkı söyledi, ağaçlar yapraklarını salladı ve çiçekler kokularını saçtı. Tüm doğa, Pırıltı'nın bilgisinin ve yardımseverliğinin bir sonucu olarak tekrar güzelleşmişti. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine.